Tak pai ya. Tai bishi bimar hoi kena ase koise. Hoile bi, aya, ama baba na thaka karne kunba na sai do na. Aya, dawai tak bi loi na aho thaka, dawai bi loi aha nai do. Oh, aya, bishi bimar hoi na ase de, bishi gorom ase. Hoile bi dawai khan bi eku loi na aha nai o, family members khan. Moi school te thakile bi, ki kobo? Table la gana ekta ase nohoi. Kunuba tu ama nai, kunuba tu baba nai. Koina ekta gana ase na, bishi dukh pa laga hoile bi, yate tu ama bi nai, baba bi nai, ekdam dukh pa laga family ekta ase. Etu grandfather bi nai, tai khan la obu na, obu bi muri jaise, tai la ama baba bi jua sal same year te hi enakai muri jaise de. Apni khan bi jani na ase, eku bhal toh anibole para nai. Etu bacha hoile toh puila puila toh etu khan he khai rakhise na, toh etu loi na aise. Aro apni khan toh eni dekhai dibo de. Bebe. Etu biscuit khan ase. Aro etu ase, then etu ase, konyak ase, eni beka toh khabo lagibo na. Toh etu ase, then ama baba nathakile bi, dunia te toh khali nijor la ama baba bai kina khabo, nohole toh etu kuribole na toh nai toh na. Sabi. Obi. Nya, yo, nya. Nya. Etu mas ase. Takhan la story toh moi ita koi dibo de. Etu nya ase. Mang kota ba nya koi fish kena. Etu hi kinise de. Etu kinise. Aro Surf. Na, Surf. Hello, family members. Ekdam YouTube te khola piche te surprise visit kura ekta ke bi kura nai. Yate ama bi muri jaise, baba bi muri jaise. Tai laga grandfather bi muri jaise. To muri jai kena khali tai laga obi grandmother logote bacha khan 10 years bi napongja bacha khan bishi chari kena muri jaise. To takhan la ghor te moi visit kuribole jai ase de. Etu kha lua khan ase. To moi bi student ase, apni khan bi jani na ase. To ekta satisfied ekta thaka na, kitab puri na thaka, to etu ghor te bishi visit kuribole mon hoi kena thakise de. To moi jai ase, ekdam dukh pa laga family ekta ase. Baba hoile to private part ena biya hoi jai na muri jaise, ama to bacha 2 months te rakhi jai kena muri ja laga family ekta ase de. Ghor toh etu wala ase de, etu wala ase de, ghor toh de. Ai, ai. Ase na nai, etu bi najane de, phone bi nai na tahan de na. Etu karne. Etu ase de, family. Hello, Obi. Oi. Awang, Awang. Oh, oh, oh. Aiya. Aiya, bacha toh eman dangor hoise kwa. Hello. Hello. Aiya. Hello. Bishi dangor hoise de. Oi. Baby. Ayo, ayo, sabi de. Oh, Obi, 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 Obi. Aiya. Bacha dangor hoise de etu. Tai la ama ba 2 months na kiman de ase. Ena rakhi nai muri ja to. Aiya, aiya, aiya. Baby. Baby. Takhan to bacha to six thakise naki? To ama bi muri jaise. Etu bacha, etu mota wala bacha ase de. 2 months rakhi na muri jaise. To bacha khan bi alag alag jaga te enaka hoi jaise na eta. Kunuba bacha khan to orphanage te bi ase duita. Aru alag khan to kote ase najane. Hoile bi kotha ki ase koile Obi to Nagamese najane de. Hoile bi takhan la kotha ba kobole dibo. Chalo. Hello. Hello. Very good. Come, come. Hi, hi. Aiya. Oh, bimar ase koise tai bi. Aiya. Ek din to mon to, ek din khushi pai. Etu gana na. Wow. Hodai din to khushi din to nathakibo, hodai din kandi nathakibo. Ki kobo family members khan? Baby. Baby. Apni khan bi jani na ase, eku bhal to anibole para nai. Etu bacha hoile toh poila poila etu khan khai rakhise na. To etu loi na aise. Aro apni khan te eni dekhai dibo de. Bebe. Etu biscuit khan ase. Aro etu ase, then etu ase, konyak ase. Eni beka tu khabo lagibo na. To etu ase. Then ama baba nathakile bi dunia te toh khali niju la ama baba bai kina khabo, nohole toh etu kuribole kona toh nai toh na. Sabi. Obi. Oi. Nya, yo, nya. Oh. Nya. Etu mas ase. Takhan la story toh moi ita koi dibo de. Etu nya ase. Mang kotaba nya koi fish kena. Etu kinise de. Etu kinise. Aro Surf. Ha, Surf packet. And then piyaz ase de, onion. Aro etu tu tel. Apni khan kile dekha ase na, moi bhabna nakuribi de. Mane, etu khan bhabna kuri na, etu tak bi kote pra napai kena, tok bhal laga ekta family ase na. To apni khan osor te dekhai de. Etu tu potato ase, alu, and then sugar, chini, chini ase de etu na. Apni ke ana la ase de ubi de. Baby. Ya, ya, ga se si. Ya. Aya, bishi dangor hoise de. Koi alag bacha khan toh na ule ma? Na ule ma, acha, ye ka hostel ne. Aboi. Ye ka. Omi, omi. Ni le. Acha. Ka ma. Aboi de orphanage de hostel de duijon manu toh aboi de ase koise, orphanage de de. Alau lan ba? Tai yong ba, ade long ma, mi yang ma ting, mi yang be ma, ite ji bang ba. Acha, first wala mota bacha toh alag Dimapur side te ase koise. Aro? Inya? Inya, isi ko ning meo. Acha, acha. Ya, ke ma. Nang bai omi ngo na, omi. Kama. Hami, aja, isi ko ning meo ba ni. Hami lim. Tai bishi bimar hoi kena ase koise. Hoile bi, aya, ama baba nathaka karne kunba nasai toh na. Aya, dawai tak bi loi na aho thaka, dawai bi loi aha nai toh. Aya, bishi bimar hoi na ase de, bishi gorom ase. Hoile bi dawai khan bi eku loi na aha nai o, family members khan. Moi school te thakile bi ki hobo? Table laga na ekta ase nohoi. Kunuba tu ama nai, kunuba tu baba nai. Koina ekta gana ase na, bishi dukh pa laga hoile bi, yate toh ama bi nai, baba bi nai, ekdam dukh pa laga family ekta ase. Etu grandfather bi nai, taikhan la obu na, obu bi muri jaise, tai la ama baba bi joa sal same year te hi enakai muri jaise de, muri jai kena bacha khan ekla chari dise, agi te koa nishina, etu tu mota bacha 2 months se rakhi na, aro bacha khan toh 5 na 6 year ena thaka toh orphanage ke ase, aro manu la ghor te Dimapur te bi ase, manu la ghor means toh ene kam kuribole ja na, etu tahan la bosti manu khan la ghor te na ena ja laga ase, aro kunuba tinjun bacha toh yate ase, six la na, enaka boy ase, aro ekta toh school jai ase koise, etu maiki ekta toh exam di ase ajikali. Family members khan, etu tu dangor kotha tu nohoi, etu dia apni khan opor te ekdam surprise dise koina kura la bi nohoile bi, in the name of Christ, in the name of Jesus koina visit kura ase. Etu tai laga baba hoile toh, ki koi, etu hajira ja time te, manu la hajira ja time te ghas te uthi kena gira time te tai laga private part te enaka lagai dise. Lagai dia piche te treatment bhal para jabo napari kena thaka toh blood cancer hoi kena enaka muri jaise. Aro tai laga ama toh kina hoi na murise najane, tai la ama toh. Tai la ama toh kina hoi na murise, etu toh kobole napare enaka ase. Bishi thanda lagi kena enaka bohi ase. Ki kobo? Nije la ghor te ekta ama nathakai na, nohole toh baba nathakai na, muri ja ghor te bishi eneka dukh pa ami khan toh koi thake hoile bi yate toh tai laga grandmother, tai laga obi ekta rakhi kena muri ja ami khan dikhi pai ase. Ena laga dukh laga family ekta ase. To eni imagine kuribi, ami khan toh ama thaka opor te, baba thaka opor te photami kure na. Na nohoi? Eni moikhan just imagine, etu ama nathaka aro baba nathaka la ghor te kina thaki ase koina takhan ekbar imagine kuri kena ami khan learn kuribole laga ekta ase. Sabi, Ishwar toh dhun manu la ghor te thakibo, dukhiya manu la ghor te nathakibo nai. Dukhiya manu la ghor te thakibo, Ishwar toh dhun manu la ghor te nathakibo, ena bi nai de, family members khan sabi. Ita apni khan etu obi laga grandmother laga age te saise koile toh more than 60 bi hobole chance eneka ase na. Hoile bi sabi, tai laga bacha mota bi morise, aro etu bacha la maiki bi morise, khali bacha khan rakhi dise. Hoile bi kot pa khai ase, kot pa loi ase, ami khan najane toh. Isor pa bless kuri dia ase thakibole karne na, ena laga ase de. Nau sing jo. Eneka dukh pa laga ase. Da, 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 da. Ka, ka, ko. Elum da. Ya, hama ka ko isi. Ka ko, ka ko. Chul ka ka. Hama ka ka. Atu eh. Ha. Nang ye tan se ka ka ba. Tan nang se. Tan, tan nang bo. Ko. Hapa oi tan se. Tan ai ja. Ko wa. Ha. Ha ka, ka ding ba ba ye. Thun ba anu yang ai na jingan dang mo nya. Yang ai na jingan dang u pha wa. Ai hi di ba ba mi ya ya ko yan dim nga nya. Yan dim ka ko hu thon na tam nga e. Mi doi ha ma kai nang bu ko hu le ma. Hi ba wa pu nga bu ha lo ai ta u pha ko yan dim bu. Ko yan dim bu yelim hi ha lim ma. Hang kai nga e. Ekdam satisfied pra moi translate kuribole naparu hoile bi main main point goi ase. Tai laga etu alag alag khan toh dangor toh hoise, olop toh dangor hoise na, etu baby toh, tai para tai toh 2 months he chari na morise na ama baba toh. Toh tai laga ama baba bi dunia te hi eneka bacha toh eneka rakhi di kena, dunia dikha sat sat eneka rakhi di kena mori jaise, eneka tai toh eneka dukh pai ase, aro obi laga mota bi, obu bi, grandfather bi eneka dunia para jai ja laga family. Aya life te first time ena laga family toh first time dikhi ase. Moi laga manu khan ghor huni thakise hoile bi moi laga suku te bhabna kura na. Age te moi ghor khan te bi bhabna kuri thakise. Sir David Singer laga gana. Kunuba tu ama nai, kunuba tu baba nai. Etu laga gana. Etu bhabna kuri na kunuba tu ama nai, kunuba tu baba nai koise. Hoile bi etu family ke duita bi nathaka la family, ekdam dukh pa laga family ekta ase dei, family members khan. Apni khan te bi kobole para nai, kunuba tu koi thakise, etu ghor te visit kuribole tu kobi de, ena khan koi thakise, aro kunuba koi thakise, nijor laga bacha nishina care kuribo, adopt kuribo, bacha dibi koina bishi jon Naga ama baba khan bishi ena bhal manu khan para mangise hoile bi, eta toh apni khan biya ase nohoi hoile bi, obi ba mon dangor hoi kena moi rakhibo, moi la hat te koi kena rakha nishina bacha toh sabi. Eta toh wangpeng omi. Yang bong. Wangpeng ja. Yang bong hi ni li biang bong ja. Hi ba li biang bong ja. Yang bong ni ga yang ba. Wa. Ata, ata yel hi ka halim yel yan dim ko. Ta yong pa ko la kyang ta cha bu ya bi tam li ya. Hi halim ha ta ya dia. Ha tam ta ya tha pha ba. Ata ko yan di yo gang. Ko sa be. Hi jim ya u de ji bu ka lang la ya yang. Ya da yan ga tam ji ga da da ji nang dong. Te go ko wa ha. Nang nyang ding ga. Lan de ko yip ai mi yop lau ya yop. Ka yan dam ba pa te chiam tang di doi dai tam ta pai. Ka ta pai blang ba yang nyak pai ngo ya ma. Hi lim bu doi tau ka tau wa. Mu su man ge ang ga. O hal kan hal yop yop nang dong nang nyang ding ya. Nang nyang ding ko mai ma yop ba de yang nyak yang a yop e. Etu Opi ba koi ase. Mane etu kokai ni mura kinte to video banabole aise. To aharam de to apni khan to modot korise, moi to modot kora nai. Sida sidi 1 toka bi modot kora nai. Hoile bi etu ram de to etu modot kora poisa para hi hospital dikhabole parise. Etu piche de hi tai khan enaka treatment jabole parise. Hoile bi ki kobo? Manu laga murule laga rasta tu kun bi bon kuribo napare. Poisa para bi bon kuribo napare, eku para bi bon kuribo napare. Isor laga problem aro manu laga na. To enaka hoa karne to muri jaise. Ena muri ja karne to etu Opi ba ita la koa to. Yang nak koile to rati, yang ngai koile to morning din te koa ase. Morning to hobi, din to hobi enaka. Hodai pratna ba yak kuri ase. Moikhan la family ke morom kura. Manu khan laga family opor te, apni laga life opor te. Ki rati te kurile bi, din te kurile bi, Isor bai bless kuri dibi. Long life rakhi dibi de, koina pratna ba hi rokhi rakhi koise. Enaka thaki ase koise. To, family members khan, ami khan Isor la kotha kita kuribo na? Isor laga kotha kura, nohole to mission, nohole to manu ke morom kura na. Khali lui jai kena la koina dia ekla ke koa nohoi de, Isor laga kam kura koile to. Apni Isor laga kam kuribole bishi mon hoile bi nukuri kena ase naki? Apni kunuba dukh pa manu ke, apni de ekta bhal rasta dikhi kena thakile to, bhal rasta dikhi thakile to, manu ke dekhai dibo, rasta dekhai dibo. Ena hoise koile to, wow, Isor ba apni ke, moi ke bless kuribo de, family members khan. Nai, nai, bless kuribo de. Etu hi mission ase to, etu hi Isor laga kotha koa etu ase to. Etu matan khan ekbar sabo, baba nathaka la ghor te kina dukh pai ase na, ground type te. Acha, acha, acha. Oh, matan khan ekdam bhal pai ase. Obi bar banabole to impossible ase na. To bhal, bhal ase. Aro, anyway, moi problem na, aki de kwan na. Aki de kwan na. Moi student ase, just student hoile bi moi chua sao to ama baba muri jai kena bishi takhan kanda lote moi bi kandi na bishi mon dukh na rakhise. To thaka majote bishi enaka feel ekta rakhise. To thaka time te ki ase koile to bishi chawal loi jabole mon jai rakhise. Etu ghor te chawal dibole bishi mon jai rakhise. Hoile bi moi dibole para nai de. Family members khan dibole para nai de. To mon down para yate ahabole la to fuel to 1700, kunuba 1500 ena loi ase gari te bi. Yate dutok tinha pinthibole karne to. To gari bi hire kuribo lage na. Enaka howa para moi afford kuribole napara laga na hoise chawal bag khan bi na. Asol to chawal khan bi dile bishi bhal hobo rakhise na. Hoile bi dibole para na. Hoile bi ahabole laga din te Isor para rasta khulise koile to chawal bi ek part te dibo koina moi enaka bhabna kuri ase aro. Acha. Opi, oi, ujai lo. Yate ahibo family members khan. Ujai tu thakise. Etu muri ja, ujai tu thakise. Ya, morom bi lagi de. Aro, ki siko? De. Itu ba hi siko. Ya, itu tu dalam lagi. Itu muri ja. Mera ase de, ya, family members khan ki kobo? Yo bai, noksa ngai ya de. Etu bacha hoile bishi kabi ase. Sabi, sabi, sabi thanda hoa na. Haya, ki kuri dibo? Oh, Isor, apni ase de, etu ghor laga bachai dibole la, ghor te rasta dekhai dibole la toh Isor para bi bless kuribo, etu family opor te moi hope kuri ase. Sabi, bacha bishi bimar hoi kena bishi thanda. To obi ba to bacha ke sabo na, tai ke sabo, ena la condition te ase. Hoile bi, ati te koa nishina, kunuba ama baba khan, brothers, sisters khan, adopt kuribole karne te mangi thakise hoile bi, ghor la building ekta thaka nai, manu ke dibole karne to. To kunuba to nijor la bacha nishina rakhibo, nohole to dangor hoa piche te khora hole bi dibi, kam pothabole nohoi. Enaki khan koi rakhise, hoi, I appreciate apni la vote, apni khan laga appreciation, nohole apni khan la express kora ke khushi paise, hoi. Iman chutu chutu bacha mangise apni khan. Hoi, ki expect kuribo, iman chutu ke kam pothabo koina to na, hoile bi apni khan bhal education pothabole, bhal rasta dekhabole karne manga ase. Hoile bi ghor manu khan ena nutibo na koise, even mahan Konyak khan para bi KSU, KNSK, KU, mahan to Konyak to manu la ghor te rakhibole karne to ban na, ena bon ase de, totally bon ase. In case apni khan bi Konyak manu kunuba rakhi na thakise koile to, tahan la ghor te hi ekdam bhal para relation bhal para rakha time te tahan la ghor te apni khan ghurai lobi. Nohole to piche te in case jhagara jhagara hobo. Apni khan hi biya ase nohoi, Konyak bacha khan bi biya hobo pare. Nohole to Konyak bacha te bhal hoa ke apni khan biya hobo pare, manu la eku dikhi na nai na. To last te kotha olalap to Konyak la bacha khan bi rakhi na thakile to, niju bai adopt nokora tak to apni khan ghurai dibole pare de koina apni khan opor te etu kotha koi dia ase de. Mic bi nathaki kena moi bahar bahar te jai kena kotha koi ase. Apni khan ke bi hunibo na nai, etu bi moi kobo napare. Ena type te ase. To majan khan bi apni khan bhal para sabo pare, ena type te ase de. Aiya, etu bisna wala dekhile to uchai uchai yat ahai ase. Moi video banabole dui ba aha time te uchai to yate ba ase to. Family members khan. Hoile bi ki kobo? Obi. Oi. No. Teman bai sausi ya boi. No, teman bai ka bang ngok nang bo. Mong ta sui yo. Ai, che ko nge lak nge dong. Mong ta sui. Ka bang moi mang lak teman de no. La yang de de buk lak. Te ni haba ni ba ngai la ba. Haba ni ba ngai ko de ko la yang de de buk lak. Khau than hau ya de. Te ngo sim ba long dim tip nya lang than lak. Angkor nga pan pan pan. Lip lim mi ma. Lan ta ka da hala tau ya ya li, hala tau ya li ya ka de la tau him long. Hoi do. Sabi, kokai aro didi do bachai bokhina dunia chari na jai jaise. Hoile bi tai ke opi ke bishi sangsi burden ekta bishi biya wala burden ni chari dise na. Etu bacha khan bi dangor howa la bi nohoi. Iman chutu chutu ase. To bhabna kuribi. Ekta sok to Isor ba ki laga bless kura laga khai kena loi kena boi ase na koina sok kha laga ekta life ekta ase etu family to. Aibi family members khan, brothers sisters khan, ama baba khan modot kuribo. Poisa ba nohoi, kha loa ba nohoi, pratna ba modot kuribo. Etu family de bachan kiman ase, society jani kena dangor hobole karne, kuntu jaga te ase bhal education lobole karne, private school te najale bi, government school te puri na thakile bi family members khan pratna ba ya kuri dibo. Bhal manu hobole karne, kile nokuribo na? Government school te ja khan to officer te nohobo na ki na? Private ja khan he officer hobole nohoi to. Isor ke hi etu family opor te pratna ba ya kuri dibo ami khan. To family members khan, yate pra hi kotha tu yate pra ses kuri dia ase de, koina apna khan opor te janai dia ase. Thank you everyone. God bless you all and love you all. Anyway, so sorry. Instagram Awang Borman, Facebook page Awang Borman, tate ami khan in case kam sam thakile tate ba ami khan communicate kuribo pare de, koina apna khan opor te koi dia ase. Chalo, bye bye, love you all.